Xong rồi mới tiết dương ao chú mua tha elastic bandaid. Elastic bandaid cứ chữ bong cái hạt bong rung dứt, bong rung dứt ở bong nắng chỉ tới về đây nè chừng người kẹt rồi còn nè chừng người thọt hàm ấy chẳng thế cái rung về đầm bay thơm mát bằng cả speed nơi thì tăng cái lại nắng đầm bay ở về miền lâm nắng rồi còn đầm bay mình thôi. YouTube channel Medical Nursing and Learning ម្ដងទៀតថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវីដេអូថ្មីមួយចង់ចែករំលែកអ្នកទាំងអស់គ្នាតាក់ទងទៅនឹងសម្ភារៈពេទ្យជាភាសាអង់គ្លេសដែលយើងជាទូទៅយើងហៅថា Medical Equipment ចឹងថាតើ Medical Equipment ឯខ្លះដែលខ្ញុំនឹងលើកយកមកបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងតាមដានមេរៀននឹងទាំងអស់គ្នាតោះ Let's start តានេះជាអ្វីដែលយើងនឹងត្រូវរៀនទាំងអស់គ្នាតាក់ទងទៅនឹងសម្ភារៈពេទ្យជាភាសាអង់គ្លេសដែលយើងនិយាយថា medical equipment អញ្ចឹងសម្ភារៈនេះជាសម្ភារៈដែលគេប្រើច្រើននៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យអញ្ចឹងយើងសិក្សាស្វែងយល់ទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ទីមួយនោះគឺយើងនិយាយថា ambulance អញ្ចឹងពី ambulance យើងហៅថាឡានពេទ្យឬក៏ពេលខ្លះយើងហៅឡានសមួយ ដែលដឹកអ្នកជំងឺសម្រាប់សង្គ្រោះបន្ទាន់ឬក៏គាត់មានគ្រោះថ្នាក់ហើយពាក្យទី2គឺយើងនិយាយអំពី first aid kit first aid kit គឺសម្ភារៈសង្គ្រោះបឋមដែលនៅក្នុងហ្នឹងវាមានដូចជាកំប្រេសដូចជាទឹកសេរ៉ូមប្រៃទឹកបេតាឌីនកត្រៃកត្រៃកាត់កញ្ចក់អីជាដើមហ្នឹងដែលយើងអាចជួយក្នុងការលាងរបួសជួយសម្រួលហើយសម្ភារៈទី3នោះគឺយើងនិយាយអំពី microscope ដែលយើងហៅមីក្រូស្កូបអញ្ចឹងមីក្រូស្កូបជាទូទៅវាជាម៉ាស៊ីនមួយដែលយើងមើលទៅលើពពកកោសិកាអញ្ចឹងសម្ភារៈហ្នឹងគឺភាគច្រើនគេនៅក្នុង lab នៅក្នុង lab bow ដែលគេប្រើក្នុងការពិនិត្យមើលកោសិកាពិនិត្យមើលជីលីកាអីជាដើមតបមកយើងឃើញមានពាក្យសម្ភារៈទី4គឺ crutch គឺជួយច្រត់ វាជួយច្រត់ដែលអ្នកជំងឺអាចគាត់អាចឈរឆែងទាំងសងខាងដែលវាខុសពី can can ក៏យើងអាចថាជួយច្រត់ដែរសម្រាប់អ្នកជំងឺប៉ុន្តែ can ជាសម្ភារៈដែលវាមានតែមួយទេហើយអ្នកជំងឺកាន់ដូចជួយច្រត់មួយអញ្ចឹងហើយដើរសម្រាប់ទប់លំនឹងរបស់គាត់ប៉ុន្តែ crutch វាមាន 2 សងខាងដែលអ្នកជំងឺគាត់ដាក់អមនៅក្លៀកគាត់ហើយគាត់ដើរ របស់មកមានមួយទៀតគេហៅ wheelchair wheelchair គឺកៅអីរុញអ្នកជំងឺដែលមានកង់ហ្នឹងដែលយើងនៅមន្ទីរពេទ្យយើងតែងតែឃើញកៅអីហ្នឹងបន្តមកយើងឃើញមានពាក្យថា stretcher stretcher ជាអាចជារទេះរុញផងអ្នកជំងឺដេកនៅលើគ្រែហ្នឹងយើងអាចរុញផងឬក៏ពេលខ្លះ stretcher យើងតែងតែឃើញមានគេសែងអ្នកជំងឺនៅពេលដែលគាត់អត់អាចធ្វើចលនាបានគាត់អាចកម្រើកបានអញ្ចឹងពេលដែលគេធ្វើបំលាស់ទីអ្នកជំងឺគេមានមនុស្ស 2 នាក់មកមួយក្រោយមួយដើម្បីសែងអ្នកជំងឺហើយឧបករណ៍ហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថា stretcher បន្តមកយើងមានឃើញពាក្យ scalpel scalpel មែនតើគឺជាវាជាឡាមស្ដៀងឡាមដែរពេលខ្លះយើងអាចថាឡាមពេលខ្លះយើងអាចថាជា ដងកបិតដែលមកដូចឡាមអញ្ចឹងហើយអាហ្នឹងគេប្រើវាសម្រាប់វះបូឬក៏វះជីលីកាណាតូចៗដែលគេអាចកាត់វាផ្ដាច់ឬក៏គេទម្លុះវាពួកអីវាមកវាមុតហើយវាស្រួចសម្រាប់បន្តទៀតយើងដឹងហើយគឺ serine គឺខ្មែរយើងនៅមន្ទីរពេទ្យយើងហៅសារ៉ាងហើយសម្រាប់មួយទៀតគឺមជុលដែលយើងហៅថា needle អញ្ចឹង needle គឺក្បាលមជុល serine គេផ្ដោតទៅលើសារ៉ាងដែលវាមានទាំងមជុលហើយនិងប៊ីស្តុងវាបន្តមកយើងឃើញមាន IV catheter ឬក៏ពេលយើងទៅពេទ្យគេហៅកាទេទ័រអញ្ចឹង catheter ហ្នឹងគឺសម្រាប់មជុលចាក់សរសៃវ៉ែនហើយហ្នឹងវាមានតាមលេខវាទៀតសម្រាប់មួយទៀតគឺយើងឲ្យឈ្មោះថា infusion set ឬក៏យើងទៅពេទ្យគេហៅទ្រុសសេរ៉ូមអាហ្នឹងគឺខ្សែសេរ៉ូមដែលភ្ជាប់ពីផ្លោកសេរ៉ូមហើយ
việc chụp màu cho mỗi catheter để dùng chạy sử dụng. Mỗi tiết dùng hai thay IV pool rồi có bề khá dùng hai IV stand đại chỉ trường tùm rô rồi bọc sử dụng để dùng chạy dùng ai đặt trô sử dụng nơi cái lại mình. Ở bộ có mỗi tiết cứ dùng thay thermometer. Thermometer cứ chỉ thermometer anh ấy việc bài chỉ electronic. Mỗi tiết việc thermomet đấy cứ bài bà rọt. Xong rồi mỗi tiết dùng Aoshimota Elastic Band-Aid. Elastic Band-Aid cứ chữ bong cái hạt bong rung dứt. Bong rung dứt ở bong nắng chỉ từ tới về đây nè cho người kịch rồi còn nè cho người thọ hàm ấy chẳng thế cái rung về đảm bay thơ mách bằng can speed nơi thì tăng cái lại nắng đảm bay ở về miền lâm nắng rồi còn đảm bay mình thôi mình đây thôi đảm bay mình thôi phịa hàm rồi còn mình thôi cả chỉ chậm chắc cái bà bong nắng mỗi tiết chẳng hai blaster. Chúng blaster vì chỉ bằng bật tàu muối để dùng bật nơi cả lại để mình được buộc tàu dùng anh bật bia để bay khoát chim rồi có biết là dùng khơi để bằng bật tàu bay dùng anh đang vượt qua blaster đây mỗi tiết dùng hai thằng tape tape cứ scot bật để dùng anh thà vì mình thà scot xem là pet để xem bây giờ scot dùng thứ tư có dùng hai tape đây và đây nong pet dùng mình scot xem là bật serum ấy đó là tape. Mỗi tiết cái hai face mask hay bề khăn được nong pet cái hai medical mask có ai tháo bàn này để dùng hai mask dùng thòm đá nè bẹ thòm nè nè mỗi tiết cái hai surgical mask. Surgical mask cứ mask để phụ pet bẹ để bề bẹ cặn rồi có bề khăn dùng khử mask ăn cài phèm để vì miền khục chật hay mà ăn cài phèm nó vì thay chiên ăn mask dùng thòm đá tại phía cà phê phổ biến bàn lò chiên. Ở bộ câu mình tiết dương áo chung mưu thay iChat. iChat chỉ chẳng dương từ khu nhờ nơi cái lành bẹt kháng phânet. Chẳng kháng phânet cứ kê miên là cầm đặt vọt nâng. Cứ cái hai thay cầm nụ tăng vọt cầm đặt phânet bị phịp mà nhộp hồi dương. Chẳng miên là quạt cho ổ dương ni lệch màn anh nhờ sau ấy dương mưu khu nhờ đầm bây vọt cầm đặt. Ở bộ câu mình tiết dương hai wake scale. Cứ nhịp chinh thuận thuận ngốn. Hơi ở bộ câu mới tiết cả hai pregnancy test kit. Ở bộ câu nó cứ cái tay họ mơ miền thầy buồn. Tôi tới bà sân chìa vì dưỡng đã tay mơ tận nôn tới thì về lại vì cụ mạc rất có hộ mạc rất mình thà anh miền thầy buồn thì bà đại bà vì cụ bị rất cứ mình này thà vì dưỡng miền thầy buồn hỏi. Mới tiết ở bộ câu mới tiết cả hai scissor. Scissor dưỡng hai thật cắt trái. Còn bè cắt ấy xem xên nữa cắt bằng cắt ấy nữa cái hai scissor. Mỗi tiết dùng hai thà blood pressure machine. Blood pressure machine cứ anh ấy vì rút ní cứ bài chi electronic vậy. Chẳng vì chi machine wash bị chìm bài electronic. Mỗi tiết dùng hai thà blood pressure cuff. Blood pressure cuff anh ấy vì mình chi electronic thì cứ dùng sọc anh ấy bắt đầu wash bị chìm đấy. Bắt đầu dùng sọc để đáy hay dùng your stethoscope để sạc anh ấy cái hai thà cuff. Bên khác cái BP cuff rồi có cái hai thà cuff thế. Rồi có bên khác cái hai pin blood pressure cuff. Mỗi tiết này tôi nhận đăng hơi dùng hai thà stethoscope. Cứ bà đập sạch đập bè đồn sạch đập suốt sạch đập ấy dưới đám nâng sạch lên bù sạch lên ấy nâng cứ cái bà stethoscope nâng ấy. Mỗi tiết dùng hai chung thà blood sugar test machine. Cứ chế machine test chế score mơ nơi trong đại dưới nâng dùng test mơ. Ở bộ câu mới tiết dùng hai thà kidney basin. Kidney basin là bếp bếp khá là kê áo chung một thà chán khóa sản đại. Mình tên tức kidney cứ đầm rong nôn. Bà đây kê phở bịa tam bàn đại kê hai thà bà sáng Arico. Arico nó cứ khóa sản đại. Bà sáng nó cứ đưa chư container dùng mình này thà bia xâm đập tục mình là cả xâm nó là bê đại kê lên nội bà thà rưu có cụ bếp còn thư ấy môi tầm rộng ca na môi cho tất khuất bỏ cả xâm nó lên lên nâng. Hay là nó kì ao ong lấy cả hai kidney basin. Ở bộ câu mới dùng ao chung thà resuscitator. Resuscitator mình tên tới này mình à bà lòng này thì cứ này xâm đại tới lưu à sẽ điên mạch này cứ ảnh nâng vì chua bà thạch cho mùi nâng bà lòng chẳng ảnh nâng kì đạo bà câu nó bê đại sân cừu tầng hai âm còn cả này nè cho người lông tơ rồi gần nè cho người cừu thân hạ cho ra cho còn bà tầng hai âm ấy chỉ tôi tới là không ambulance không xe mũi lan xe mũi nó cứ miên là nâng rồi nó không bật tập ICU ấy nhưng khi miên là nâng không cần ấy cái chui thật hàm để chừng người
ព្រោះអានឹងវា cover នៅលើមាត់ហើយនឹងចមោះផោះយើងអញ្ចឹងពេលដែលច្បាច់ ballon ទៅខ្យល់ចូលបានគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹងគេអាចចាំបាច់ផ្លុំតាមមាត់ទេឧបករណ៍មួយទៀតយើងហៅថា gauge gauge ជាភាសាអង់គ្លេសហើយខ្មែរយើងហៅ compress តាមភាសាបារាំងបារាំងហៅលី compress អញ្ចឹងគេប្រើតាមភាសាហ្នឹងដែរយើង compress សម្រាប់លៀងលបុះលៀងអីហ្នឹងគេហៅ gauge មួយទៀតគេហៅថា otoscope otoscope ជាឧបករណ៍មួយសម្រាប់ឆ្លោះទិជាមើលអញ្ចឹងយើងតែងតែឃើញគូប៉ែតដាក់ឆ្លោះមើលទិជាមើលអីហ្នឹងគេមានភ្លើងពិលភ្លឺនៅក្នុងហ្នឹងទៅដើម្បីឃើញមើលពីក្រដាសតិចមើលពីការរលាកក្នុងតិចមើលអីចឹងទៅហើយមួយទៀតឧបករណ៍មួយទៀតគេហៅ reflect hammer reflect hammer គឺជាញញួរដែលគេគោះនៅលើដើម្បីរក reflect គេគោះនៅកលៈចង្គង់អីចឹងទៅដើម្បីថាតើអ្នកជំងឺគាត់ reflect ឆ្លើយតបនឹងរំញួយពេលដែលគូប៉ែតឬក៏នេះនឹងគោះទៅលើអ្នកជំងឺអត់មួយទៀតគេហៅថា tongue depressor tongue depressor គឺជាឈើសកត់ដាតយើងតែងឃើញប៉ែតគាត់សកត់ដាតដើម្បីរកមើលការលាកទៅលើ amygdala palatine ឬក៏យើងអង់គ្លេសហៅ tonsil ថាមានលាកនៅ tonsil អត់ឬក៏មានការរលាកនៅ pharynx ដែលយើងហៅ pharyngitis អត់អញ្ចឹងគឺគេប្រើឧបករណ៍ហ្នឹងដែលគេហៅ tongue depressor ហ្នឹងដើម្បីសកត់ដាតប៉ុន្តែជំងឺមួយទៀតយើងហៅថា X-ray អ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងហើយគេហៅថាកាំរស្មី X ហ្នឹងហើយឧបករណ៍មួយទៀតគេហៅថា ultrasound ដែលយើងហៅថាឆ្លោះ echo echo មែនទែនទៅឆ្លោះពី echo គឺវាភាសាបារាំងទេហើយខ្មែរយើងយកភាសាហ្នឹងបដែភាសាអង់គ្លេសគេហៅ ultrasound មួយទៀតគេហៅ nasogastric tube អាហ្នឹងគេហៅទៅយោសុងកាពះចឹងយើងតែងតែឃើញគេសុងកាពះសម្រាប់អ្នកជំងឺដែលគាត់អត់អាចញ៉ាំអាហារខ្លួនឯងបានចឹងគេសុងតាមចំមោះហើយចូលទៅក្នុងកាពះអានេះគេហៅថា nasogastric tube ឧបករណ៍ហ្នឹងមួយទៀតយើងឲ្យឈ្មោះថា Foley catheter Foley catheter គឺមានន័យថាយើងសុងនំចឹងគឺវាមានលក្ខណៈទន់ហើយមួយទៀតគឺយើងឲ្យឈ្មោះថា urine drainage bag ដែលយើងហៅថាថង់ដាក់ទឹកនោមឬក៏ពេលខ្លះយើងទៅប៉ែតគេហៅថាសាក់ដាក់ទឹកនោមហើយអាហ្នឹងវាភ្ជាប់ជាមួយនឹង Foley catheter មិញហ្នឹងហើយហើយរាល់អ្នកជំងឺនោមទាំងអស់វាចូលក្នុងសាក់ហ្នឹងហើយក្នុងសាក់ហ្នឹងវាមានចំណោះដល់មានលេខក្រឹតដែលយើងអាចវាស់បានមួយទៀតយើងឲ្យឈ្មោះថា nebulizer nebulizer គឺម៉ាស៊ីនស្ពងចំណោះពេលដែលយើងតាំងចំណោះតាំងអីចឹងទៅគេដាក់អានឹងហើយហើយគេដាក់ស្ពងមួយទៀតគឺគេហៅ ophthalmoscope ophthalmoscope ជាឧបករណ៍មើលភ្នែកអានឹងជាទូទៅគេដាក់មើលដូចជាស្តប់រេទីនគេមើលពីភ្នែកមានលៀកមានអីអត់អានឹងគេដាក់នៅដើម្បីពិនិត្យមើលភ្នែករបស់អ្នកជំងឺហើយមួយទៀតគេហៅ ventilator ventilator គឺជាឧបករណ៍ជំនួយដង្ហើមរបស់អ្នកជំងឺទៅពេលដែលអ្នកជំងឺអត់អាចដកដង្ហើមដោយខ្លួនឯងបានគេប្រើ ventilator machine ហ្នឹងដើម្បីជួយជំនួយដង្ហើមអ្នកជំងឺមួយទៀតគេហៅថា ECG machine ឬក៏យើងទៅប៉ែតគេហៅថា machine ECG អញ្ចឹង machine ហ្នឹងគឺសម្រាប់ថតចង្វាក់បេះដូងមួយទៀតយើងហៅថា glove glove យើងហៅថាស្រោមដៃស្អាតហ្នឹងហើយទៅប៉ែតយើងជឿទៅគេហៅស្រោមដៃស្អាតហើយវាខុសពីមួយទៀតគេហៅ sterile glove ហ្នឹងហើយsterile glove គឺជាស្រោមដៃ sterile ដែលជាទូទៅយើងប្រើស្រោមដៃ sterile នឹងក្នុងតម្រូវការមួយចំនួនដែលវាត្រូវទៀមទាស្អាតមានន័យថាពេលដែលយើងប្រើស្រោមដៃ sterile មានន័យថាវាអត់មានមេរោគទេវា non contaminated ឧបករណ៍មួយទៀតយើងហៅថា gown gown ជាទូទៅវាជាសម្លៀកបំពាក់ប៉ែតឬក៏អាវប៉ែតដែលយើងហៅថា gown ឧបករណ៍មួយទៀតយើងឲ្យឈ្មោះថា oxygen mask ឬក៏យើងហៅ oxygen tubeoxygen mask គឺសម្ដៅទៅលើអានេះអា mask ដែលយើងដាក់នៅចំមោះរបស់អ្នកជំងឺហ្នឹងក្តោបចំមោះនឹងមាត់ហើយ tube នេះគេសម្ដៅទៅលើអតិយុនេះឧបករណ៍មួយទៀតគេឲ្យឈ្មោះថា proctoscope proctoscope គឺជាឧបករណ៍មួយដែលគេសម្រាប់ច្របឬក៏កាត់សាច់ដែលវាមានលក្ខណៈយ៉ាងជ្រៅទៅទៅគេដាក់ឧបករណ៍ហ្នឹងចូលទៅហើយគេច្របដើម្បីធ្វើដែលយើងហៅថា biopsyចឹងគេធ្វើ biopsy ឬក៏អង់គ្លេសហៅ biopsy ហ្នឹងគឺយកទៅពិនិត្យមើលកោសិកាមហារីកមើលដុំមើលអីចឹងទៅ
Mùi tiết kia hai tha suction machine. Suction machine cứ dựng ở chung tha machine bông slack. Hay mùi tiết ở bộ con này mùi tiết kia ở chung tha anastasia machine. Cứ nhưng mà đang các mai dùng tay thầm mạch thế tại anastasia mình đây tha vì sân đồng. Mình tha machine đại pra sầm rạp nè chung đại kỳ nâng thư sân đồng chạc làm sân đồng môn bê vạc cạnh. Ấy nâng rưu gọc cầm lòng bê vạc cạnh nâng kì mình ảm machine nâng đồng bây monitor nè chung ngươi. Mùi tiết dựng ở chung tha endoscopy machine. Endoscopy machine cứ chìa dựng hạ tha machine chlọc cặp bè hạ viên. Ở bà con mới tiết cứ dựng ở chung tha infant incubator. Infant incubator cứ không ai dựng nhưng mà đang tha viên prai dựng mấy tiết bà này. Ở bà con nâng cứ kết đạc không mê nực nông bà ọp nâng. Hói kê chọc bà đàm cầm nọt ông bì sát nập hiệp. Chỉ tôi tới cái đại con của mình là premature baby của mình là cả màu ọt cục khai ở đây chân tới. Hồi vì thời cao cầm đại từ cao ấy chân tới. Chân được khả năng phần này mình thì bài bây giờ trích cái mình là nâng chân cái ai đại của mình là khả năng làm bây bắt đầu cầm đại. Mùi tiết cái hai infant warmer. Chỉ tôi tới infant warmer này đặt sổ o mối. Infant warmer cứ ở bà con cái đại của mình khả năng bỏ ọp nâng, khả năng nâng. Hãy kết bạc phần lượng, chứ tôi thấy sẽ mẹp nhạc cho người đài miền tròn địch. Cũng không mệnh đài gọt cả màu phần lượng. Chứ tôi thấy thì dạ bê mà phê bốn màu, rồi có xam sắp bì màu tới việc bạc đài à tròn địch nâng. Bỏ lượng nâng, đài không mệnh khá là việc bạc thường bình. Chẳng phí thời ca phần lượng, cái hư bộ phần lượng vì dù lệ bộ bò xoài nâng. Đâm bây bánh tới đâm bây bắt đo bình lưu, đâm bây bánh thôi tròn địch. Sát thịt bò lương nơi lưu sắp hãy bò khám ấy nâng. Hồi ổ bà có một tiết kia hợp thà infusion pump. Infusion pump cứ chỉ ổ bà có mùi đài kia cầm nọt tầm nọt. Nói bê đài nè chân ngư mà chân uốn. Thầm mà chân uốn cụ bẹt kia cầm nọt thà. Ổ đó thà kia thờ cầm nọt thì dạ bê mà màu ở bánh ở mà phê mililit. Dân dân ạ đài quý nước bánh là hô từ đo mà màu bán này. Dương ở đây ở bậc lực cái lên bậc thang rồi có cục bẹt tự bàn nhà nắng này chứ cái phần ô bậc co mới nắng cứ đầm bầy sẹt thang là giả pe mà máu rồi có giả pe cái là máu thì mới giả mà phay ml để không sàn nắng rồi có 30 ml để chẳng tới nắng sẽ tới dương không nọt mũi tiết cái hai thang laryngoscope. Laryngoscope chỉ ô bậc co mũi để cái bạn mơ pha răng rồi có chỉ tôi tới được không procedure cái thứ ăn thì bê xong ăn thì bê nè cho người đại quả ai đầu thằng hám khi cái phở ô bà co laryngoscope nâng đâm bậy bạc pleuxial qua pleuxial bạc la răng nâng hơi cái sổ tự dù châu tự khăn ông tam bây giờ trace phở dưới nâng cái trạc tiên nâng pleuxial dưới nâng đâm bậy thật đo xuất nông cát đầu thằng hám cho người nông cát đầu thằng hám ô bà co mùi tiết cứ dừng ao chung mùi thằng oximeter đại dừng bà đạp bò trong đáy mơ cầm đặt oxygen robot nè chừng ngư bà chấn dương chọn nơi xong bà đẹp năng hơi hơi ở phun xâm lập ca tạm đàn ở video này hơi chúc nhé video cảm ơn.